Tam, w tych przestworach, bez miary, bez końca, kędy szlak każdym po gwiaździstym niebie, wiedzie, o Panie, w blak swojego słońca i ma na końcu, Ojcze, tylko Ciebie. Tysiące gwiazd nade mną błękitak świeci, czasem ta, w której oczy głęboko utopię. Jak w niebiosach modlitwa anioł kopie, a czasem ziarno ducha rzuci i zanieci. Gdy noc głęboka, wszystko uśpi i oniemi, ja ku niebu podnosząc ducha, słuchanie, z rękami wzniesionymi na słońca spotkanie, lecę, bym był oświecon ogniami złotymi. Miałem dziwny sen, może nie całkiem senny. Zdarzyło się, że zagasnął blask dzienny, a gwiazdy w nieskończoność biorąc lot niezwykły, zabłąkawszy, olśniwszy, uciekły i znikły. Śniła mi się zima, jak biegłem w szeregu, za procesją pod niebem, po śniegu. Nie wiem skąd wiem, ale nad brzegiem Jordanu usłyszałem w górze odgłosy: chwała Panu, pokój trzem królom ludy. Pokój trzem królom ludy. Prawy mędrzec się cieszy, jak pielgrzym ubogi, gdy na pustyni spotyka towarzysza drogi. Pokój trzem królom ludy. Słońce już padło, ciemna noc nadchodzi. Nie wiem co za głos, uszyk myk dochodzi. Ja wam mówię, niedaleki Zbawiciela Odkupiciel, niedaleki nam wszedł wieki obiecany Pocieszyciel. Lecz wśród ziemia ta stroskana, pokój musi przyjąć wszędzie. Wszak kazana w imię Pana, Ewangelia wieczna będzie. W drogę, choć niepowrotną, naprzód z twarzą czystą, choć samotną, naprzód z piersią, choćby ją sztyletami rażą, przyciągnę lud do siebie, bo na ziemi jest jak być w niebie.